الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله الذي أنزل علينا القرآن. الحمد لله الذي أرسل إلينا سيد الأنام. الحمد لله على جميع النعم الظاهرة والباطنة، السابقة واللاحقة، الدنيوية والأخروية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقد أمرنا به سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Pertama-tama, pada loni mai naripatarakka sitanra sukkuruketta enrengnge tauta ri Puang Allah Ta'ala, naripakkedde'i sininna passuroanna, enrengnge ininiriwi sininna anu nappesangkangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo paimeng, tenriallupai massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iyewe lino untuk tiroangngi laleng asalamakeng, asalamakeng ri lebo'na iyewe lino cinampe'e, makkotoparo paimeng asalamakeng matti ri esso ri munri, wanua ahera, wanua manennungengnge. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Adapun tema khutbah kita pada kesempatan yang berbahagia ini, iyanaritu Qissatul Isra wal Mi'raj. Kisah singkat tentang peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, makkekkuangnge engkani ri lalenna uleng Rajab. Ya, bulan Rajab ini masyahoro'e ri seseta, ya, merupakan bulan yang di dalamnya pernah terjadi peristiwa yang luar biasa terhadap diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, pura kajajiang seddi gau sape ade masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu peristiwa Isra dan Mi'raj. Narampe anre gurutta fattafserewe, makkeda narekko engka aya ri lalenna akorang malebbi'e, ripammulaiwi nasaba werekkada subhana, maka itu merupakan isyarat, yaregga makkeda, to makkeda majjello'i, makkeda iyaro melo'e narampe Puang Allah Ta'ala ri munrinna iyaro werekkada subhana, iyanaritu sesuatu atau sebuah peristiwa yang luar biasa. Ya, dan terbukti aya iya engkae rampei peristiwa Isra'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dimulai dengan kata subhana. Ya, pada toha bacangki denre ri pammulanna katobbae, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Ya, majjello'i makkeda iyaro Isra'na Nabitta nennia Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan peristiwa yang luar biasa, yarega to makkada gau sape ade. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, magi nariasengngi luar biasa iyaro Isra nennia Mi'rajna Nabitta? Ya, pappebalinna, nasaba iyaro kajajiangnge atau peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi itu di luar daripada kebiasaan. Ya, iyaro wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engka to melo mallaleng pole ri tana Mekkah lokka ri Palestina, ya, dengan mengendarai onta, itu membutuhkan waktu berbulan-bulan. Ya, mabbuleng-bulengeng panallalengi tauwe pole ri tana Mekkah lokka ri Palestina dengan mattona-tonangeng unta. Sementara ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam perjalanan Isra'nya dari Mekkah ke Madinah, dari Mekkah ke Palestina, itu hanya sebentar sekali. Cinampe ladde'mi. Ya, sehingga Isra'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu disebut dengan peristiwa yang luar biasa. Ya, nappi Isra'na iyaro? De'pi Mi'rajna. Ya, iyaro Mi'rajna Nabitta iyanaritu ripenre'na Nabitta pole ri Masjidil Aqsa yang ada di Palestina, diangkat menembus langit yang pertama, menembus langit yang kedua, sampai menembus langit yang ketujuh, melewati satu tempat yang namanya Sidratul Muntaha. Dan itu semua terjadi hanya sebagian kecil dari malam. Ya, de' nagenne' siwenni nola Nabitta Isra pole ri tana Mekkah lokka ri Palestina, kemudian ipenre' menre' ri yase'na langi pitu susungnge, yolo purana issa najokka Nabitta, lesu moto yolona subue. Ya, sementara jarak antara bumi saja dengan langit yang pertama temmaka-maka belana. Ya, engka-engka nasiwettu makkutana Nabitta lao ri sahaba'na. Ya, makkeda, "Siagaro naseng belana pallawangenna antara linoe sibawa langi mammulangnge?" Ya, dengan langit yang pertama. Pada mette'i sahaba'e makkeda, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Puang Allah Ta'ala naseng nennia surona masero missengngi. Bettuanna ada, idi naseng sahaba'e de' gaga missengngi makkeda siaga belana pallawangenna antara bumi dengan langit yang pertama. Ya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Bainahuma masiratu khamsimi'ati sanah." Iyaro naseng belana pallawangenna linoe nennia langi mammulangnge atau langit yang pertama, masiratu khamsimi'ati sanah, itu jauhnya jarak perjalanan 500 tahun. 500 taung allalengeng belana antara langit pertama dengan bumi. Ya, bennengngi engka to mallaleng matteru-teru, de' nengka nappeso, de' nengka naleppang selama 500 tahun. Maka seperti itulah jarak antara bumi dengan langit yang pertama. Ya, wa baina kulli sama'in ila sama'in, dan jarak antara langit yang pertama dengan langit yang kedua, siaga tosi belana? Masiratu khamsimi'ati sanah, 500 to taung allalengeng. Antara langit yang kedua dengan langit yang ketiga seperti itu juga jaraknya 500 tahun perjalanan. Langit ketiga dengan langit keempat 500 tahun perjalanan jaraknya, lettu langi pitu susungnge, tungke-tungke tasseddi langi dengan langit yang lainnya, itu jauhnya jarak perjalanan 500 tahun. Sementara ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menempuh jarak yang begitu jauh, tidak cukup satu malam. De' nagenne' siwenni ripallaleng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi ini disebut peristiwa yang luar biasa. Ya, ri lalenna allalengenna Nabitta, Isra Mi'rajna Nabitta, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, mengendarai seekor binatang yang bernama Burak. Ya, ko idi Ogi makkedaki borak. Biasa narampe anre gurutta ri Sengkang makkeda iyaro olokolo natonangie Nabitta, olokolo pura galang, pura lapi, ya, yang disebut dengan borak. Ya, iyaro borak-borak e narampe ri lalenna haddese'e, dabbatun abyad. Olokolo mapute. Ya, tawilun fauqal himar, matanre-tanre cedde'na himare'e, wa dunal bagal, mapance-pance i cedde'na anyarangnge. Ya, itu ya ciri-cirinna iyaro olokolo riasengnge Bora ya engkae natonangeng wettunna Isra dan Mi'raj Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraga lessinna iyaro Bora'e, narampei ri lalenna haddese'e, yada'u tarfahu inda muntaha tarfih. Ya, napalenne'i garigi-garigi ajena ri onrong nagangkae pakkitanna. Jaji tegi-tegi monro tabbuttu pakkitanna, okkotoro teppa ajena. Itulah kecepatan binatang burak yang dikendarai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Ya, kalau ki pikkiri secara akal, de nanre akkaleng. Ya, jadi iye peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta narekko melo akkaleng melo ipake de nulle tarimai. Ya, nasaba ko malessi mappakkoro musti iyaro jasatta, tubuh kassara'ta ancuru'i. Ya, akan tetapi karena ini Allah yang memperjalankan dan merupakan mukjizat, ya de nagalai akkaleng, nekia teppe'pa melo molai. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Ipallalani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipa Isra'i pole ri Masjidil Haram lokka ri Masjidil Aqsa. Na ri lalenna iro allalengenna Nabitta, banyak sekali peristiwa-peristiwa yang aneh yang diperlihatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mega anu makalalleng ipitangi Nabitta yang belum pernah dilihat sebelumnya. Ya. Makkedai Nabitta, "Ataitu qauman yazra'una wa yahsuduna fi yaumin." Engka naseng upolei seddi wawang mattaneng enrengnge mengngala ri seddi esso. Ya, mattanengngi, pura mattaneng nengngala ri lalenna iro essoe. Ya, kullama hasadu adat kama kan. Tungke-tungke purana nengngala mabbuasi, pura mabbua nengngala mabbuasi, mappakkoro matteru-teru. Gangkanna makkutanai Nabitta ri pangulutta malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma hadza? Akkalarapeng aga ya Jibril?" Mappebali pangulutta malaikat Jibril, "Iyanaro naseng akkalebarakenna to mammusu farasa bele'e, bele agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungke-tungke iyaro pappedecenna itu akan dilipatgandakan atau akan diberikan balasan 700 kali lipat, na tungke-tungke anu pura napalaoe ri lalenna Puang Allah Ta'ala itu akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Itu di antara yang dilihat Nabi dalam perjalanan Isra'nya. Ya, kemudian jokka-jokka si Nabitta, ripallala si Nabitta. Ya. Engka si napole Nabitta, "Ataitu qauman butunuhum kal buyut." Engka to naseng uwita seddi wawang boro bolana, boro babbuana maloppo pappada loppona bolae. Ya. Engka seddi wawang napole Nabitta, boro babbuana pappada loppona bolae. Ya, pappada nabawa hellengngi boro babbuata temmaka peddina. Ya. Tidak bisa kita bayangkan bagaimana seandainya ada orang yang bengkak perutnya. Boro pappada loppona bolae. Kemudian fihal hayyat, di dalam perutnya itu terdapat ular-ular yang berbisa, tukhraju tura min khariji butunihim, yang ular-ular itu terlihat dari luar perutnya. Talle iro ulae pole ri saliwenna babbuana. Makkutana si Nabitta, "Ya Jibril, man haula?" Niga tosi naseng iyaro wawangnge Jibril, manengka boro babbuana pappada loppona bolae? Makkedai pangulutta malaikat Jibril, "Akalatur riba," iyanaro naseng pakkanre ribae. Itulah orang yang suka memakan riba. Ya, nulle engka makkutana ri seseta makkada, "Aga je ero riaseng riba?" Contoh, engka silessuretta parellu dui 10 juta. Ya, ifinrengngi dui 10 juta. Ko matu nafalesui mancaji 11 juta, maka iyaro 1 juta lebbinna iyanaro riaseng riba. Ya, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kemudian praktek riba yang terjadi, yang biasa terjadi di tengah masyarakat, ya, tapi insya Allah deto gaga idi kulalenna kampottae, ya, mabiasa engka engkalinga istilah mappasanra tanah. Ya, mappasanra galung, magi mappasanra dare, engka silessuretta parellu dui, iwerengngi di 20 juta, ijamai galunna iyare'ga dare'na 3 taung. Yala maneng wassele'na, genne' matu 3 taung, napalesungengki duita 20 juta. Sining tomatoa malebbikkeng, iyanaro riaseng riba. Iyanaro nita Nabitta, boro bebbuana pappada loppona bolae. Itulah gambaran orang yang suka memakan riba. Ya, mamuare napabaleki Puang Allah Ta'ala pole ri, ya, riasengnge riba. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, ipajokkasi Nabitta. Nah, engkasi naruntu Nabitta, "Ataitu qauman turdahu ru'usuhum." Engkasi naseng seddi wawang upolei ireppa-reppa ulunna. Tungke-tungke purana ireppa ulunna, adat kama kanat, ipalesusi makkalepu. Ku purasi pakkalepu, ireppasi, makkalepusi, ireppasi, mappakkoro matteru-teru. Makkutanasi Nabitta ri pangulutta malaikat Jibril, "Man haula'i ya Jibril?" Niga tosi naseng ero Jibril? Mappebali pangulutta malaikat Jibril alaihissalam, iyanaro naseng tau mawerre'e napapole yare'ga napatettong sempajang lima wettue. Ya, maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, depa nenre tarima Nabitta sempajang lima wettue, Allah sudah perlihatkan gambaran siksaan terhadap orang yang meninggalkan salat lima waktu tanpa ada yang namanya udzur. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian yang terakhir di antara yang dilihat oleh Nabi, "Ataitu qauman tuqradu shifahuhum bimaqaridha min nar." Ya, jokkasi Nabitta, engkasi napole seddi wawang. Magatosi ero wawangnge, igoncing-goncing timunna, igoncing-goncing lilana dengan gunting yang terbuat dari api. Makkutanasi Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Niga tosi naseng iyaro wawangnge Jibril? Igoncing-goncing timunna nasaba goncing-goncing pole ri apie. Makkedai pangulutta malaikat Jibril, "Haula'i khutaba'u min ummatika ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum." Iyanaro naseng pakkatobbae pole ri umma'mu Muhammad. Iyanaro naseng paccaramae pole ri umma'mu Muhammad. Magai? "Ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum." Alena bawang macca pauwi, macca suro tauwe pegau deceng, macca makkatobbangngi, maccaramangngi, na alena de' napapolei. Alena mappesangkangngi anu majae, alena papolei. Itulah gambaran siksaan yang diperlihatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulullah. Igoncing-goncingi matu timunna dengan gunting yang terbuat dari api. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian singkat cerita, lettu'ni Nabitta ri Baitul Maqdis, massempajangni koro duanrakang. Ya, di situlah Rasulullah salat bersama dengan para nabi dan rasul-rasul terdahulu, ninappai pammiraje menre ri yase'na langi'e, nalewati langit ketujuh, sampai di atasnya Sidratul Muntaha. Ya, okkoniro onrongnge ipatarimaiyang Nabitta sempajang lima wettue. Ya, nakia parellu ripahang makkada enrekenna Nabitta okko ri yase'na langi'e, de' nakkebattuangeng makkada engke Puang Allah Ta'ala ko yase'na langi'e. Karena kenapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala maujudun bila makan. Iro Puang Allah Ta'ala engkai, de' nakkeonrong. Engka memenni Puang Allah Ta'ala riolo engkanna yasengnge onrong, dan setelah adanya tempat, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak butuh kepada yang namanya tempat. Magi pale ipenre'i Nabitta okko ri yase', iyaro onrong yase' yasengnge Sidratul Muntaha, itu adalah tempat yang mulia yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah untuk ipatarimaiyang sempajang lima wettue. Ya. Singkat cerita, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah salat 50 kali di dalam sehari semalam. Ya, jadi ero ammulangenna sempajangnge mabiasa engkalinga makkada 50 sempajang lalenna siesso siwenni. Ya, fanazaltu hatta intahaitu ila Musa. Purani iyaro natarima Nabitta 50 sempajang. Lalu kemudian Rasulullah turun ke langit yang keenam, bertemu dengan Nabi Musa. Makkutana pangulutta Nabi Musa, "Ya Muhammad, ma farada rabbuka alaika wa ala ummatik?" Aga naseng nawajika Puang Allah Ta'ala masse ri iko nennia umma'mu? Mappebali Nabitta, "Khamsina salatan fi kulli yaumin wa lailah." 50 naseng sempajang nawajikika Puang Allah Ta'ala lalenna siesso siwennie. Makkeda pangulutta Nabi Musa, "Irji', lesuko naseng menre okko ri yase', fas'alhu takhfif, mintalah keringanan kepada Allah." Nasaba magai, de' naulle umma'mu mpawai itu 50 sempajang lalenna wekka 50 sempajang lalenna tassiesso siwennie. Gangkanna marellosi Nabitta dikurangi lima waktu salat, mancajini 45. Lesusi siruntu pangulutta Nabi Musa, makkutanasi, "Magani tu Muhammad?" Makkedai Nabitta, "Ikurangenni naseng lima wettu sempajang, 40 mani lima." Makkedasi pangulutta Nabi Musa, "Irji fas'alhu takhfif." Lesuko naseng muarellau, de'pa nulle umma'mu mpawai tu 45 sempajang lalenna siesso siwenni. Gangkanna mallulesu Nabitta menre okkoro onrongnge marellau, sehingga tersisa lima salat di dalam sehari semalam. Namu iyaro limae isuro mofi Nabitta lesu ku Nabi Musa, nasaba magai nisseng Nabi Musa makkeda de'pa nulle mpawai umma'mu Muhammad iyatu limae sempajang lalenna siesso siwennie. Nakia makkeda Nabitta, "Masiri na naseng ri Puang Allah Ta'ala." Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi insya Allah iyaro limae wettu sempajang iya engkae ripapole ri lalenna siesso siwennie sempajang lima wettue, itu pahalanya atau nilainya sama dengan 50 kali salat di dalam sehari semalam. Nasaba magai tungke-tungke seddi sempajang ifakkiappalangi 10 sempajang. Berarti kui kali limai pada mutoi ko 50 sempajang lalenna siesso siwennie. Jadi itulah kisah singkat tentang peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran yang penting di dalam peristiwa Isra Mi'raj ini, majjello'i ri awajikenna sempajang lima wettue. Marilah kita menjaga salat lima waktu kita, aja itettangi sempajang lima wettutta, riparake sempajang lima wettutta, mamuare namaseki Puang Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.